Ecche gom hobor prochar maj sigibar tin bhag ami aro arambo guribong. CBC mondoli member bekkunore Probhu Jisu Khristo nange mui tomare salam janang. Ecche amar mul hoda obode olode aji jadonde sigunore uddar guribattei Jisu amare padeye gurinei ami mul hoda durinei sigibong. Te pobitro Bible madebar amar age, te mui madem gom hobor Moti lekke 28 bak 16 adittun duri 20 adi, siyen ami Bible-ottun madenei sunibong. Gom hobor Moti lekke 28 bak 16 adittun duri 20 adi. Sebeden 11 jon sijjo Galili dejot jenei Jisu hoyede monnot tara gelak. Ar tara jokkene tare degilak, tare togona gurilak. Hintu ek dagir mono siyong sama thelo. Sebeden Jisu tara idu enei hologi, "Sorgo ar pittimit bek odiharani more di oye. Senottei tumi jo, bek jattunottun sijjo gorogoi, tarare Bap, Puo ar Pobitro Attar nange baptisma guri dogoi. Mui tomare sigeyonge sanye Mui tomare sigeyonge sanye bekkani manibattei tarare sikke dogoi. Ar sunyo jug thum noi song mui tomar loge onsur them." Pobitro Bible madelonge seni Issore amare ashirbad gorok. Te icche amar mul hodagan olode aji jadonde sigunore uddar guribattei Jisu amare padeye gurinei ami sigibong. Aji jadonde manuchun uddar guribar haman Jisu guri pureye. Te ami hobor peide dokke gurinei doniye songsaran jokkene andar pabo jagat songsaro manuchun ami elong. Sokkene Jisu Khristor darai tar jibonan, tar roktogan bebohar gurinei amare hinye, amare uddar gocche gurinei ami hobor pei. Senettei ecche ei amar Chakma jat bei aji jadonde sigunore uddar guribattei Jisu amare padeye. Jisu amare padeyede siyen tar jibonannoi puripunno guri diye, sei haman guribattei tare jigune bicchej guri bekkunore tar monan mone hoi, sei daittogan amare diye hinettei aji jeye amar jat bei ma bon Chakma jatto agonde sigun uddar guribattei Jisu Khristo amare daitto diye. Tara jai amare pada oyede siyen, ar ami guribonge hamani badi gurinei ikke ami rini sebong. Te ek lomborot olode Jisu ajai amare pada oye gurinei ek lombor ami dekke. Jisu Khristo mrittuganore joy gurinei sobasalottun udi ejanar porendi sagor manjo sidu dega diye. Sorgot no uttegoi tar 11 jon sijjo loi dega onei tar sijjogunore tar ajai bek songsarot jenei tar gom hoboran prochar guribattei padeye. Goda songsarot jo, bek poran bolagunor sidu gom hoboran prochar gorogoi guri, gom hoboro marka lekke 16 bak 15 adit ami dekkei. Aji jadonne sigunore uddar guribatte Jisu amare padeyede karonan olode e goda songsarot jo bek poran bolagunor sidu gom hoboran prochar gorogoi gurinei amare sei ugumon diye. Jisu Kristo ajai ami CBC mondoli memberun aji jeye aptagun uddar guribattei Jisu tar ajai amare CBC Chakma Baptist Church godon guri diye. Sei gom hobor procharor haman ami guribattei Chakma Baptist Church Issore amare di. Senettei mondoli member icche ami jidukku agi igun Jisur ajai gurottun duri buro song amare aji jeye gun uddar guribattei padeye. Bap ar Puo ar Pobitro Atta nange baptisma guri dibattei padeye, gom hoboran prochar guri paribattei ugum diye. Moti lekke 28 bak 18-ottun duri ami 20 song madele ami dekke tar nange bar oi jenei tar gom hoboran prochar guribakke sigunore te pelei no jebo. Umor bosong tarar loge te tebode siyen sotto diye. Senettei ecche CBC mondoli member ami jidukku agi, ei Jisu Kristo uguman puripunno guri paribattei tui mui bekkunore Probu Jisu Kristo tar ajai gom hoboran prochar guribattei amare uguman di, bana uguman noi, umor bosong amar loge songe thebattei Jisu Kristo sottogan amare di jeye. Senottei aji jadonde sigunore uddar guribattei Jisu amare padeyede olode tar gom hoboran hobor no pande, no sinonde, sigune tara sini paribattei, buji paribattei amare padeye. Bana gom hoboran prochar guribattei noi, bana uguman amare no de. Te hoyede, umor bosong tomar loge songe mui them gurine se sottogan amare di jeye. Te di lomborot proti ecche ami dekke je, e dokke gurinei proti dej bagenei jenei gom hoboran prochar guribattei amare pada oye. Proti dej bagenei jenei gom hoboran prochar guribattei amare pada oye gurinei di lomborot ami dekkei. Goda doniye songsarot jidukko jib jontur, muhapuruj, manob jibon age, proti dej bagene jene gom hoboran prochar guribatte amare pada oyede. Te ecche CBC godon gora oyede olode bana mondoli sedon seratte guribonge siyen noi. Goda doniye songsarot jenei Changma jatto bilinei noi. Jidukko nahi obijesi agon, sigunore uddar guribattei Changma jattore Chakma Baptist Church Issore tar heyera mondoli amare godon guri di. Senottei mondoliye amar guribar olode gom hobor prochar. Hudu ami gom hoboran prochar guribong? Proti dej bagene jenei gom hoboran prochar guribatte Probhu Jisu Kristo amare uguman di. Te sei bade gom hoboran hudu ami prochar guribong? Nijo poribarot, nijor mondolit, prottek CBC bamot, jidukkun nahi aro FOD amar agon, siguno sidu ami gom hoboran prochar guribong. Jisu Kristo sijjogune gom hobor prochar guribattei ugum dede lokkene songsarot dej bagene jebattei padeye. Sorgor no uttegoi tar sijjogunore Jerusalem adamot, Judai ar Samario dejot, prottek adamot, hona honi jagat tar procharok obakke sini hoye. Apostolunor hamini 1 bak 8 adit ami dekkei. Senette Jisu tar sijjogunore songsarot dej bagene jebattei hoyede siyot gom hoboran hobor no peye sidu ar aji jeye jebar podedi jadonde norgot ar pabottun uddar guribattei tar mone hoide siyen proman diye. Prottek dej bagene jenei muktigan bekkunottei jugal guri dibattei siyen songsarot proti jade hobor pebattei bek manuchchune muktigan jugol guri diye, oyede siyen pebattei proman diye. Senettei je jidukko nahi ei prittimit Jisu Kristore bicchennyo guriye agon, sigune muktigan pebattei, umoro jibonan pebattei, sorgo pottan lab guri paribattei Jisu Kristo amare ugum dede dokke gurinei bek manuchchune muktigan jugol guri dede siyen pebattei iyot proman degeye. Senettei CBC member, ami jidukko mondoli member agi, proti dej bagene jenei gom hoboran prochar guribattei amare Jisu Kristo daitto ugum dede dokke gurinei mukti pottan bekkunottei jai jukkol guri dibattei CBC mondoliye gom hoboran prochar guribattei jai jukkol gorana amar dorkar oye. 3 lomborot morei pela obakke sigunore uddar guribattei amare ugum diye oye. Geni hoda 24 bak 11-ttun duri 12 adi hodaganot ami dekkei, muri jebakke sigun uddar gor, morei pela obakke sigunore jadi guri uddar gor. Sunit, igunore mui hobor no pang, tui judi hocche oi, ontor mabiye boi te no babibo nai. Morei pela obakke sigunore uddar guribattei amare ugum di oye. Jigun nahi mar debota Soitane pabo gur andarot tarar atta sokku han gurinei ar tarar attengani piccho bandinei jigun nahi andarot Soitane rageye, ei se muribekke sigunore uddar guribattei amare ugum dede Probhu Jisu Kristo. Jidukko nahi CBC member ami agi, KG-dittun duri be mondoli memberun morei pela obakke sigunore uddar guribatte amare ugum diye oyede, sei uguman ami puripunno guribattei, morei pela obakke sigunore jadi guri uddar gor. Ikkine amar Changma jat bei andarot sorgo pottan no dekke gurinei norgo podedi jadonde sigun uddar guribattei. Jisu Kristoi amare uguman diye. Morei pela obakke sigunore jadi guri uddar guribattei. Andar jagat Jisu Kristore no sinye gurinei tar gom hoboran hobor no peye guri agonde sigun uddar guribattei. Tore ar more Jisu Kristo ei uguman dede. Tor jibonan ragei thaide sibei hobor no pebo nahi? Je huno jone tarar hamo onusare te no sujibo nahi gurinei Issoror hodat ami peye. Senettei ikkine juni ei uguman aji jeyegunore uddar guribattei amare jei uguman Jisu Kristo diye, sei uguman juni ami suninei, deginei juni juro guri thei. Amar hamo onusare Issore amare seni ekdin dabi guribo. Bana ikkine bile mui Christian oyong, CBC memberot mui agong, juro guri boji thenei amattun lab nei, guribar nei. Senette ei songsarot jedokkon ami baji thei, CBC member bana no onei, ei aji jadonne sigun uddar guribatte amare jei uguman ami peyei, sei uguman puripunno guribatte amattun ikkine dorkar oye. Aji jadonne sigun olakke muribattei nejana, morei pela obakke senottei tarare uddar guribar haman olode jadi jadi gorede ham. Sei manuchunore gurutto no dinei, uddar no gurinei thanagan ami guribar noi. Ami judi no guridi oi, tarar rokto daman amar ugure puribo. Senette je iyot 3 nomboro point-ot morei pela obakke sigunore uddar guribatte amare je uguman Jisu Kristo diye, sei uguman ikkine bana CBC member onei juro guri no gurinei juni ami thei ekdin se andar jagat puri agonde sigunor rokto daman. Sei manuchunore juni ami gurutto no di, amar tarar rokto daman amar ugure puribo. Senettei mor CBC mondoli member-uno idu, mui toma idu hojoli gorong. Ami songsarot baji agide lokkene, je uguman ama idu lummegi sei uguman juni ami no guri, tarar rokto daman amar ugure puribo. Senettei tara bicches jadok, no jadok, Jisu Kristo jei uguman amare diye sei uguman sotto jeda Issoro hodagan prochar guri dinei, sorgo pottan degei dinei, ami uguman puripunno guribattei jai jukkol guribar hub amar dorkar oye. 4 lomborot hoda dora puribo. Te hoda dora puribo siyen hi? Hole malen, Jisu Kristo jokkene ei songsarot te ecche, ta mone honei te songsarot no eje. Nabile songsaro manuchun sangadik pabot pojjon, pabo ham gotton, bojong oyon, sigunore uddar guribatte, jibon dan dibatte, umoro poranan dibatte mui jang, Jisu Kristo nijere nije no hoi. Probu Issore Te ekko guri puon tar agede sibe Jisu Kristore te songsaro pabo andarottun, pabo golamot agonde sigun uddar guribattei Probhu Issore Jisu Kristore padeyede. Jisu ei songsarot ecchede lokkene tare padeyede. Agonde dokke guri ecche. Sibe olode soyong jeda Issor boi tare padeye. Tare padeye bo doge guribattei dan diye. Hoda durinei bekkani gocche. Mor bat olode more di padeyede siber icche doge. Mor goranagan ar tar haman mor guri, purona guri hoye. Gom hobor jene likke serbak sotri jadit ami dekkei. Senattei Jisu Kristo jibonanot ami sigibar agede hoda doranagan. Babo Issorbo hoda te docche, senettei tar darai pabo golamot, pabo andarot agonde sigune andar jagattun porot ebaribattei, andarot agonde igune poran debattei Jisu Kristo ei songsarot ecchede. Babor uguman, je doge babe tare ugum de se doge puripunno guribattei krosot porjonto te tar jibonan dan dinei krosot amattei mocchede. Senettei ecche ami Jisu Kristo jibonanottun dekkei di ei ser lombor pointtot hoda dorana. CBC member ole, bana member ole no obo. Amar mondolir murubbi, mondoli borjon, mondolir dayok, missionary amare sedon seratte gora ecchonde siguno hodani amattun dora puribo. Ei sekkene se doge juni ami soli, Jisu Kristo je uguman di aji jadonde sigunore uddar guribattei uguman dide siyen ami puripunno guri paribong. Tar haman guribar siyen amar siyot bat ar begottei, begottun bej sugor ham ijebe mone guri ni no guri, iyen ami hobor pebong. Puo oi teleyo tar hottoganot hoda docchede siyen sikke di. Hebrew 5 bak 8 adit ami dekkei. Jisu Kristo soyong Issoro puo oi teleyo tar hottoganot hoda docchede siyen sikke di. Sengori ami peyei. Probu te dakkede ar peyede sigun hoda doranagan hamakkai lagibo. Hotto buk guri paribattei dan denagan hamakkai lagibo. Jisu Kristoyo songsarot bana pabi manuchun uddar guribattei te no ese. Soyong sotto jeda Issore tare ugum diye, sei ugumon puripunno guribattei songsarot te ecchede. Merpit, dukko hosto, nijor crossan porjonto bugi peyede Probu Jisu Kristo. Senettei amiyo bana CBC member onei, juro gurinei, mon tusto gurinei ami boji thele no obo. Probu te dakkede ar peyede sigunor hoda doranagan hamakkai lagibo. Hosto buk amattun gora puribo. Je dan dokkine bebare amar tenga poije hamebatte ham gora puribo, rodot jorot bije puribo. Te rodot jorot bijol podedi gom hoboran prochar guribatte amattun ja puribo. Amattun hamakkai siyen dorkar lagibo gurinei ei hoda doranaganot ami Jisu Kristo jibonanottun sigibar peyei. Senettei mor agojor CBC member tumi jidukko ago, je aji jadonde sigunore uddar guribatte Jisu amare padeyede, tar ajai, Jisu Kristo ajai je CBC mondoli memberun ami ei songsarot gom hoboran prochar guribatte padeyede dokke guri duk hosto buk guri paribatte amattun nijor heyegan dan de puribo, nijor roktogan dan de puribo, amar Changma jatto aji jadonde sigun uddar guribattei, ei duk hottogani bon guri paribattei mui tomare saradong. Te thuman ami kine sebong, Jisu hodani maninei tare padei dede hoda durinei aji jadonde sigunore uddar gorede haman gocche gurinei ami dekkei. Ei oboruk ham gora bol dibatte be tar bicche jigunore dager. Te padai aji jadonde sigun jibon penei babor horo ugure thei parondoi para amare padeyebor hoda durinei jidu amare padai, jenei amar ham gora puribo. Senettei CBC mondolibo Issore tar heye eraloi, tar roktoloi amare baji tulle. Chakma Baptist Church amare godon guri dede olode bana bana amare thebatte godon guri no de. Aji ye apta Jisu Kristo thengo hure sorgor rejjot umoror santona jagat sorgo pottan degei di paribattei Jisu Kristo amare ugoman di jeye. Senettei amar bap bei jidukko nahi bei bon Jisu Kristore bijjej no guriye agon igun babo horo ugure thei parondoi para. Issore amare udiyaran uguman dede sin, jidu amare padai, sidu jenei Issoror gom hoboran prochar guribattei amare Issore dager. Senettei mor agojor CBC mondoli memberun Jisu Kristo gom hoboran prochar guribattei nije amattun dan de puribo, nijottun horoj gora puribo, senor porendi babo horo ugure thei parondoi para amar obijjeji jat bei ma bonunoi du gom hoboran ami prochar guribattei mui tomare bekkunore ecche hojoli gurilung. Issore amare bekkunore ashirbad goruk. Amen.